Dobit ćete šore, jebeš mi mater ako ne. I šamarat ću te da nikad ne budeš više. Da. Pederi idu u sabor, a radnička klasa... Gubi se jebe ti mater. Ni kurcom nisu mrznu. Odite na burzu jebe vam majk. Gdje stanuješ? Šta namiguješ jebem ti kruh? Ma završi sa pičku materinu. Daj mi kaži razlog jebem ti majku. Zato da ti jebe mater da bolje čuje, znaš. Vi ste prefrigani. Ma mama ti je govno jebem ti mater smrdljivu. Jebem ti majku u pičku. Šta će biti? Znaš ja ću sa ovim židovom napraviti. Prisilni rad. U Vrapču? Predajem se. Znam, jesi i piti. Hoću jebeš mi mater ako neće. Ja sam komunista, ti si fašista. Terorista, Bog ti jebo. Frajer, a? Jebe me kruh. Gubi se jebe ti mater. Ja sam im jebao majku. Jebe ti majku u pičku. Seljo. Ko je tu ovaj Mirko? Karla de Ponte. Ajde u drugu jedinicu, jebem ti mater. Krovište? Pa kako ne može? Majku ti jebem u pičku. Zašto? Ne razumijem tvoj jezik. Drem u jagode. Nemo da ti sad dođe pa ti... Sve ću ti raditi, materi. Drugoga problema nema. Pa kak ne bi jebao? Radit ću mu, ovako će imat. Gubi se. Kakav problem? Jebem ti kruh. Lebaraš jebem! Daj mi pištolj da se ubije. Diranje sisa, tada bude ovima misa. Gubi se jebem ti mater! Gubi se jebem ti mater! Kad mi dođeš prvi put, to ti prvi i zadnji puta. Neću ti odgovorit, majku ti jebem. Sve vam sve po spisku. Molim? Pička ti materina bezobraz. Hvala jebem ti kruh. Možeš malo popickit, malo posickit. Jebem mater ženi i svima. Doću ti pred sabor. Opet će me policija tražit, majku vam jebem. Kako se ne bi zapalio pičku materinu? Pa ne živim ja od tebe jebote. Dajte prekajite, još jedna emisija jebe vam onu zadnju minutu kad ćete gledati ovu televiziju. Jebem u koljevku gdje se operaciju napravio. Jebem ti mater.